Jadi orang-orang musyrik Makkah yang memang dah lama berdendam dengan Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat yang lain yang dihalau keluar dari Makkah, tapi pada masa mereka nak pergi umrah tu, tertahan di Hudaybiyah dan mereka tidak menyerang. Serupa juga dengan Osman radhiyallahu an dan sahabat-sahabat yang lain radhiyallahu anhum yang pergi ke Mekah sebagai utusan yang mengatakan tidak perang, kami nak umrah. Pun mereka tak musik, cuma tahan dia. Mereka tak perang. Sebaliknya 80, ada kata 70 orang-orang musyrik masuk ke Hudaybiyah. Cadangan mereka menyerang Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum dapat ditangkap, tapi tidak dibunuh, tidak diperangi, malahan ditawan macam itu. Lepas ditawan, lepas nanti dilepaskan pula. Sebab perjanjian itu dilepaskan tanpa mengambil apa-apa barang yang ada sama orang-orang yang nak memerangi. Sepatutnya ada hukum macam tu. Bila ditangkap tanpa peperangan, maka barang-barang yang ada sama mereka, pedang ke, jam tangan ke, handphone ke, kalau ada masa tu, semua diambil. Tapi tidak. Damai macam tu. Siapa yang membuat? Jadi kalau dia kata wallazi kaffa aydiyahum ankum, dialah yang menahan tangan mereka untuk menyerang kamu, tangan mereka orang-orang musyrik. Sebaliknya pun macam tu, wa aydiyakum anhum, dan dia jugalah yang menahan tangan kamu untuk mencederakan atau memerangi mereka. Itulah Allah Subhanahu wa taala. Dia setiap tindakan-tindakan dan perangai dan pergerakan, berhenti kita ke, bergerak kita ke, adalah Allah Subhanahu wa taala yang mengatur. Kita cuma ada ikhtiar. Tapi apa yang kita buat ni? Kalau Allah nak tahan. Kalau Allah nak lepaskan. Perangan Badar tu kan. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada sebuah masjid. Dan di situlah Rasulullah sembahyang, keluar dari sembahyang tu, datang Jibril suruh lempar. Bila dilemparkan tu, maka mengenalah kepada mata-mata mereka. Salah satu unsur latar belakang kekalahan musuh pada masa itu. Ya, mata mereka kena masih padahal lempar macam tu je, lempar seorang manusia. Nabi SAW. Tapi Allah kata wa ma ramaita, bukan kau yang melempar, itu ramaita. Ketika kau melempar itu bukan kau yang melempar. Walakin Allah rama, tapi sesungguhnya Allah lah yang melempar. Sumpalah dengan ini. Jadi menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa kerja Allah Subhanahu wa taala itu meliputi sampai pergerakan kita. Bergerak ke, diam ke, tetap apa? Itu adalah perbuatan Allah Subhanahu. Cuma kita ada ikhtiar, dan dengan ikhtiar kita itulah kita diberi pahala atau diberi dosa. Jadi tuan-tuan, ini wajib kita imani. Ini sebagai akidah kita, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tiap pergerakan kita adalah dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah bukan Allah nak, maka tak jadi. Kalau Allah nak, dia izinkan. Sama dengan ini, sunnah Allah allati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdilan. Ayat yang ke-23. Sunnah Allah, sistem Allah, ya, yang telah berlaku, dan sistem Allah itu tak akan mendapati perubahan, pertukaran. Jadi salah satu sistem Allah Subhanahu wa taala, cara dia nak memenangkan dan mengalahkan, maka macam dia. Wallazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum ankum. Jadi kita pun tuan-tuan, bila tahu macam ni, tidak boleh merasa kecewa dan sebagainya.
Sebab semua yang kita buat ni adalah daripada izin Allah Subhanahu Wa Taala. Nak beruntung ke, nak rugi ke, cuma kita laksanakan aja, menghendaki saja atau ikhtiar saja. Jadi jangan sampai ada kalau macam ni, kalau buat macam ni tadi tak jadi macam ni, atau kalau tak pergi aku tadi tak kena macam ni. Ya kan? Kadang kita pergi naik kereta, naik motor, kena. Memang dah Allah Ta'ala izinkan. Jadi samalah dengan ini, bahawa kejadian yang di Hudaybiyah itu sama-sama menahan emosi, sama-sama menahan tangan. Yang menahan itu sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hikmah-hikmah yang tertentu, makanya tak jadi perperangan. Bahkan mereka minta, kerana ditawan dari 80 orang-orang musyrik, maka diutuslah siapa nama dia, seorang lelaki, Suhail bin Amr. Suhail bin Amr ini diutus oleh orang-orang Quraisy supaya minta berdamai. Rasulullah SAW tengok Suhail itu datang, salah satu keistimewaan Nabi dan Nabi-Nabi yang lain sallallahu alaihi wasallam, cerdik, cepat membaca keadaan. Jadi begitu Suhail datang dalam keadaan yang tidak sebagaimana semestinya seorang musuh, maka Rasulullah SAW dah tahu ini tak berdamai. Maka dibuatlah perdamaian. Yang mereka itu sebenarnya perdamaian itu dibuat, mereka tak nak Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat masuk ke Makkah dalam keadaan hebat, sehingga orang kata, dulu kamu halau dia, sekarang dia masuk umrah di depan mata kamu tak boleh nak buat apa-apa. Jadi malu. Jadi oleh sebab itu mereka berdamai supaya jangan tahun ni datang ke Makkah, jangan datang umrah tahun ni. Dia jaga nama baik ni, jaga air muka. Kemudian yang kedua, daripada tujuan mereka nak berdamai itu, supaya yang 80 orang ni atau 70 orang ni dipulangkan. Sebab kalau orang ni kalau orang ni ditawan atau dibunuh, mereka akan lemah, kalah. Sehingga mereka berpura-pura. Osman dan sahabat-sahabatnya yang 10 orang itu sebenarnya kami tak suka kerja macam tu, tahan lama-lama ditawan. Kami tak ada cadangkan supaya sahabat-sahabat Osman dan kawan-kawan itu untuk dikepung, untuk ditahan di Mekah. Tidak, mengaku dia orang macam itulah. Tapi Rasulullah SAW dah tahulah, kalau macam ni situasi dia, maka ini tak berdamai. Maka terjadilah perdamaian, walaupun perdamaian itu berat sebenarnya. Sehingga Bismillahirrahmanirrahim itu tak boleh tulis. Perdamaian itu macam mana hendak dia, Suhail tadi, sebut sajalah Bismillahumma. Dia orang guna itu, orang Quraisy ni, orang Jahiliyah ni guna kalimat itu Bismillahumma. Adapun Bismillahirrahmanirrahim tak nak, pasal dia hapus. Yang kedua pula, Nabi Muhammad SAW suruh Sayyidina Ali menulis radhiyallahu anhu. Tapi bila dia Suhail ni tak nak dengan Muhammad Rasulullah, suruh hapus. Okey, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan lemah lembutnya, dengan mengalahnya, suruh padam. Ali kata, aku tak sanggup nak memadam nama engkau ya Rasulullah. Okey, kalau kau tak nak memadamnya, aku memadamnya. Mana kalimat Rasulullah tu mana? Rasulullah SAW tak pandai nulis kan? Yang ini ya Rasulullah, dia sendiri padam. Dengar keadaan macam tu, Umar melompat kepada Abu Bakar. Ya Abu Bakar, bukankah Rasulullah itu adalah Nabi dari utusan Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa kita mesti mengalah macam ni? Umar tahu lah sifat Umar kan. Kata Abu Bakar, bukankah dia Rasulullah? Bukankah dia Nabi yang diberi wahyu? Dia bekerja berdasarkan wahyu. Abu Bakar tenang. Dan aku mengaku asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul. Umar pun terikutlah, terpaksa lah. Asyhadu an la ilaha illallah
asyhadu annahu rasulullah. Beda sikit. Kemudian tulis lagi perjanjian, siapa yang datang di kalangan kami daripada orang Mekah nak masuk kepada golongan kamu yang Muhammad tanpa izin walinya, wajib balikkan, pulangkan ke Mekah. Dan siapa-siapa di kalangan orang kamu yang dah masuk Islam tapi balik ke Mekah, kami tidak akan pulangkan. Lagi malam Rasulullah. Ya, tapi ini lagi ceritanya, wa huwallazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum ankum. Allah tahan emosi Umar dan sahabat-sahabat yang lain itu rasa tertindas dengan perjanjian, dan Rasulullah tetap melayan Suhail ini, utusan daripada musyrikin ini, dengan tenang, merendah, sabar. Akhirnya anak Suhail ini, Abu Jandal ini melompat mendatangi Nabi Muhammad SAW dan berbayar. Akhirnya dia terapkanlah perjanjian tadi. Ini anak aku, tanpa izin aku dia masuk Islam, enggak, tak boleh, pulangkan sama aku. Akhirnya anak tak nak, tapi ayah dia pukul sama ranting kayu yang berduri. Habis sudah darah. Tapi kan ada perjanjian tadi dia tulis, terpaksa dipulangkan. Anaknya menangis-nangis. Apakah saya dah masuk Islam, kamu serahkan aku kepada orang-orang Quraisy, kemudian aku nanti dihukum? InsyaAllah Allah akan berikan jalan keluar untuk kau, kata Nabi Muhammad SAW. Jadi tuan-tuan, situasi itu tegang, dan kemenangan, kekuatan berpihak pada umat Islam pada masa itu. Tapi kerana Allah pegang tangan mereka, kaffa pegang, tahan tangan mereka, baik pihak musyrikin dan pihak sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Itulah sunnah Allah. Allah kata tak nak, Allah Ta'ala tak izin, ia ada peperangan. Jadi kesimpulannya bahawa segala gerak geri kita, segala perbuatan kita adalah berlaku atau tak berlakunya sesuai dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kaitkan dengan kaji kita pada hari Ahad itu adalah dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila tak jadi kerja kita, bila tak jadi langkah kita, tak jadi perhitungan kita, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah qada dan qadar. Allah Ta'ala tak izin. Jadi jangan kalau seandainya lah buat macam ni, tak jadi macam ni, parah gitu. Maknanya keimanan kita dengan qada dan qadar, dengan apa? Dengan sunnatullah tu dia cacat lah. Di tengah kota Makkah, di batni Makkah, di batni Makkah. Di itu dengan atau di menunjukkan tempat. Batni itu perut. Makkah lah di perut Makkah, maknanya di tengah-tengah kota Makkah. Khilaf ulama, ada yang katakan di batni Makkah itu Hudaybiyah tu lah. Kalau di situ masa perjanjian dan dia lebah. Setengah ulama lagi mengatakan di batni Makkah itu memang di kota Makkah itu betul-betul, yaitu di Makkah yang ada Ka'bah itu. Itulah nanti apa kejayaan yang semuanya orang tak boleh nak melawan ketika tahun ke-8 Hijriah penaklukan kota Makkah ditakluki dengan perdamaian. Semua menyerah, orang-orang Makkah semua menyerah. Nabi SAW sesuai dengan apa yang dimimpikannya, dia akan masuk ke Makkah dalam keadaan aman. Dan berapa yang sahabat-sahabat merasakan bahawa Hudaybiyah itu sebenarnya yang dimimpikan Nabi Muhammad SAW, semuanya bukan pada tahun 8 Hijriah. Jadi ayat ini dikatakan turun untuk penaklukan kota Makkah tanpa ada peperangan. Ya. Dan Makkah itu sendiri, Makkah kata kerjanya Makkah al-fasil ad-dar'a. Orang budak kecil telah Makkah mengisap
menghisap susu omak sampai habis karena dia lapar. Nah, jadi kenapa Makkah itu dikatakan Makkah? Makkah yang asalnya daripada Makkah tadi, sebab zaman sebelum ada Zam-Zam, penduduk Makkah bila jumpa air memang hisap habis. Jadi sempena menghisap tu lah, menghirup dia tu, maka dikatakan dia Makkah. Itu pendapat yang lain. Makkah tu asalnya Makkah ini nama dia kota, bandar. Dia diambil daripada bahasa Kaldan, bahasa yang digunakan oleh Nabi Ibrahim dan kaumnya. Makanya di Lebanon sana ada nama kota itu Bakka. Baal ni raja, dewa. Bakka tu kota raja, kota dewa. Jadi ada dua lah terjemahan daripada Makkah itu, sama ada Makkah dari asalnya atau Bakka. Yang sebahagian orang kata Bakka menangis bukan Bakka menangis, Bakka ya beki menangis. Ada yang terjemahkan macam tu, Allah a'lam mana yang tepat. Jadi Bakka menangis, mengapa dikatakan pula dia menangis? Sebab ramai orang pergi Makkah menangis. Jadi yang jelas Makkah itu adalah bukan tempat Kaabah itu saja sebenarnya, tapi seluruh yang tanah haram itu dikatakan Makkah. Min ba'di an alfarakum, dia kata sesudah memenangkan kamu atas mereka. Maknanya kalau ditakdirkan Makkah ini adalah Hudaybiyah itu, maknanya Nabi SAW dan sahabat-sahabat sudah menang pada masa itu, sebab sudah menawan 80 orang tawanan Quraisy. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, dan Allah Subhanahu wa taala terhadap apa saja yang kamu buat basira, dia sentiasa mengetahui. Ini basir ini melihat, maknanya dia ikuti perkembangan sahabat-sahabat pada masa itu. Nah, itulah dikatakan ini merupakan nikmat yang diberikan Allah kepada hamba-hambanya yang beriman. Allah Subhanahu wa taala menahan tangan orang musyrik untuk menyerang. Bahkan yang 80 orang tu yang datang secara sembunyi-sembunyi nak menyerang daripada bahagian sebelah Tanim sana. Jadi dari daerah Tanim itulah mereka menyusul keluar sampailah ke Hudaybiyah. Tak begitu jauh lah. Seramai 80 atau 70 orang. Begitu dicekup mereka tu, tapi Allah Ta'ala berikan mereka kemenangan. Itu yang mimba di an azbarakum alaihim, setelah kamu itu berjaya menahan mereka, sehingga tidak menimbulkan bahaya bagi kaum mukminin. Karena tidak adanya peperangan tadi, maka tidak balas dari orang-orang musyrik, tak ada terjadilah, aman orang mukmin pada masa itu. Allah Subhanahu wa taala pun menahan tangan orang-orang mukmin sehingga tidak memerangi kaum musyrik di Masjidil Haram, sama ada di Hudaybiyah itu atau yang penaklukan kota Makkah tahun 8 Hijriah nanti, ya. Allah Subhanahu wa taala menahan kedua belah pihak dan membuat perdamaian. Itu juga nikmat. Dengan adanya perdamaian ini, maka perjanjian itu akan terus berlangsung sekian tahun. Perdamaian itu tak boleh dicabak. Maknanya yang selama ini permusuhan. Jadi satu kemenangan dan satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Perdamaian itu membawa akibat yang baik untuk orang-orang mukmin, tetapi membawa kesan buruk kepada orang-orang musyrik di dunia maupun di akhirat. Mereka kalah, mereka merasa kuat, hebat, sebab mereka menguasai Makkah itu. Yang Makkah itu adalah tempat berkumpulnya
manusia yang ramai. Sebab di Makkah tu ada beberapa beberapa tempat perhimpunan orang. Di antaranya pasar Mukas. Di sana berkumpullah orang-orang penyair-penyair bertanding syair, qasidah dan sebagainya. Jadi Makkah tu memang tempat perhimpunan orang ramai. Dan dia adalah transit untuk orang pergi ke Yaman. Dari Yaman nak pergi ke Syam. Jadi bila ada perjanjian ni, amanlah jadi orang-orang mukmin. Jadi mereka atau akibatnya mereka berakibat kerugianlah bagi orang-orang musyrik dunia dan di akhirat. Jadi dikatakan lagi telah dibahas sebelumnya dalam hadis Salamah bin Al-Aqwa. Salamah bin Al-Aqwa ni dia banyak peperangan dia ikut. Dan dia adalah salah seorang sahabat yang paling berani. Okay. Dan dia bangsa orang yang kuat berjalan kaki. Ya, Rasulullah pernah puji dia. Ketika datang membawa 70 tawanan. Sini kata 70. Ketika para tawanan itu dilihat oleh Rasulullah SAW, dia bersabda, biarkanlah mereka. Ini tak pernah jadi macam tu. Biasanya bila berperang macam ni, ya, dengan orang-orang musyrik, boleh tawan macam tadi lah. Tawan, jadikan mereka tu budak hamba sahaya, dan segala apa yang ada pada mereka hartanya boleh diambil. Namanya salam. Ya, ada kata ghanimah. Kalau ghanimah tu rampasan perang setelah berperang. Kalau salam ini adalah rampasan perang tanpa peperangan. Di awalnya mereka berbuat kejahatan dan kedua kali pun mereka mengulangi kejahatan lagi. Jadi Salamah bin Aqwa mengatakan sehubungan dengan peristiwa itu turunlah ayat ini, yaitu dan dialah yang menahan tangan mereka dari membinasakan kamu, dan menahan tangan kamu dari membinasakan mereka di tengah kota Makkah, sesudah Allah memenangkan kamu di atas mereka, dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi tuan-tuan, menurut Salamah bin Aqwa ni, bahawa ayat ini turun untuk Hudaybiyah. Kemudian kata lagi, Imam Ahmad meriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ia berkata pada saat terjadinya perjanjian Hudaybiyah ada 80. Ini riwayat 80 pula. 80 orang bersenjata dari kalangan penduduk Makkah turun untuk menyerang Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat dari arah Bukit Tan'im. Mereka ingin menyerang Rasulullah secara tiba-tiba di saat lengah. Tapi pada akhirnya mereka ketahuan lalu ditangkap. Bahawa semua kejadian itu sama ada izin Allah atau tidak. Allah yang memberlakukan. Jadi kita ambil iktibar lah. Apa saja yang kita buat, apa saja yang kita bergerak, melangkah ke, semuanya dengan izin Allah. Ya, jadi jangan sampai kita hilang pegangan. Bila kita tak kena yang kita buat tu, atau kita dapat musibah daripada langkah-langkah yang kita buat, jangan sampai kita lupa kaedah. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa kaffa aydiyakum. Walaupun kes ini di batni Makkah, di tengah-tengah kota Makkah, tapi istilah usul fikih al-ibrah bi umumil lafzi. Yang kita ambil iktibar adalah lafaz yang umum. Dia yang menahan tangan kamu dari buat macam ni. Walaupun sebab dia adalah khusus, lebih khusus sebab, bukan kerana sebab yang khusus. Sebab yang khusus ini peperangan perjanjian Hudaybiyah. Tapi kerana lafaz itu umum, dialah yang menahan tangan mereka untuk menyerang kamu dan tangan kamu untuk menyerang mereka. Pada segala gerak-geri kita ni, secara umumnya apa saja adalah dengan izin, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, walaupun begitu kita ada hak ikhtiar. Jangan pula kita bertawakal macam tu, ya, kita ada ikhtiar. Kita bukan macam kayu.
Kita bukan macam besi yang dicetak. Kita mesti ada hak ikhtiar, berusaha. Kalau besi yang dicetak, bila masukkan ke dalam kilang mesin dia akan keluar sebiji, keluar semacam sepotong. Kayu pun macam tu, sama aja. Dia tak ada ikhtiar. Kayu kita ni ada ikhtiar. Itu firman Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah Allah nak jadikan kamu ni umat yang satu, boleh jadi. Kalau Allah nak, Dia jadikan laja'alan nasa ummatan wahidah. Dia boleh jadikan manusia ni satu umat, satu macam, mukmin semua, soleh semua. Dan ayat itu sebagai asas daripada ikhtiar. Manusia ni mesti berikhtiar. Sebab Allah tak nak jadikan kamu tu semacam tu. Jadi ikhtiarlah kepada yang baik. Jadi tuan-tuan, kita ada hak ikhtiar. Dan ikhtiar itulah yang kita diberi dosa atau diberi pahala. Kemudian ayat berikutnya, kita baca je lagi. Humul ladzina kafaru wa saddukum 'anil masjidil harami wal hadiya mahkufan ay yablugha mahillah walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibukum minhum ma'arrah bighairi 'ilm. Mereka orang-orang kafir itu, humul ladzina kafaru, mereka lah orang-orang yang kafir itu. Wasaddukum 'anil masjidil haram, dan mereka memalingkan, menghalang kamu daripada memasuki Masjidil Haram, wal hadiah, dan menghalang haiwan-haiwan ternakan. Maknanya apa? Orang-orang kafir musyrik itulah dulu yang pernah menghalang kamu untuk masuk. Pada Hudaybiyah pun mereka halang supaya jangan masuk. Balik pergi Madinah, jangan masuk sekarang. Kalau nak umrah tahun depan. Begitu juga menghalang al-hadiah. Al-hadiah ni binatang ternak yang dibawa oleh orang umrah lah. Dia nak disembelih, tak sampai ke tempatnya. Ma'kufan, tertahan, terberhenti, ayyabulugha mahillah, sampai ke tempatnya. Tuan-tuan, tempat hewan-hewan ni nak dikorbankan adalah di tanah suci Makkah lah, di apa namanya itu, di Marwah. Walaupun tempat lain boleh, mana-mana tanah haram lah, ya. Tapi yang terbaiknya tempatnya di situ lah, ya. Kan Safa Marwah tu kan asas dia di situ lah. Tapi sekarang tak ada lah dah, buat dah dibina masjid begitu luas sehingga tempat pemotongan tak ada di situ. Maka dipindahkanlah ke dekat Mina kan. Ya. Kalau rajin pergi kan, bila nak berkurban tu, pergi ke Mina tu, cari tempat jual kambing tu, pilih sendiri. Kalau boleh potong sendiri. Tapi jauh lah berjalan sikit. Jadi orang-orang kafir itu tak bagi orang-orang mukmin masuk ke dalam Masjidil Haram, menghalang haiwan-hewan itu sampai ke tempatnya untuk disembelih. Makanya setelah peristiwa ini Rasulullah SAW potong, sembelih. Ada 70 ekor haiwan sembelihan ini untuk disembelih ke Makkah. 70 ekor disembelih. Rasulullah suruh, semua tak nak. Mereka kesal lagi. Ya, mereka kesal, termasuk Umar sendiri yang paling marah, paling tak dengar cakap untuk sembelih. Kenapa kita boleh sembelih? Kita nak pergi ke Makkah, kita nak umrah. Tapi kerana dah tertahan tadi, dan Rasulullah berbuat tidak sekehendak hati dengan wahyu. Tapi Umar punya lah tak setuju ya. Rasulullah 3 kali suruh sembelih binatang ternak kamu. Akhirnya Rasulullah SAW masuk ke tempat dia, ke kaimah dia. Bila masuk kaimah itu dengan muka yang masam, ke salah seorang isteri yang Nabi SAW dikatakan Maimunah, kenapa macam ni sangat? Apa? Marah orang. Mereka lah suruh tak nak
bila dia keluar, dia potong ni. Lama-lama barulah orang lain mengikut. Itulah apa namanya, kejadian yang sangat menyedihkan, yang sepatutnya tidak begitu. Sebab mereka dah dengar bahawa Nabi SAW ada bermimpi bahawa mereka akan masuk kota Makkah dalam keadaan aman. Jadi mereka sangkakan tahun itulah, tahun ke-6 Hijriah. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, kalaulah tidak lelaki-lelaki yang mukmin dan perempuan-perempuan yang mukminat yang lam ta'lamuhum, kamu belum tahu sama mereka, antataquhum, kamu akan pijak mereka, fatusibakum minhum ma'arrah bighairin, maka akan menimpalah ma'arrah, kecacatan, aib, apa namanya, denda, dosa yang kamu tak tahu. Kamu akan dikenakan, ya, akibat tak tahu kamu tadi, jadi dikenakan. Maksudnya macam ni. Ini adalah latar belakang supaya apa tadi, latar belakang dari ayat yang sebelum tadi. Allah tak izinkan peperangan, tahan tangan kedua pihak. Kerana apa? Kerana di Masjidil Haram di Makkah tu ramai lelaki-lelaki yang dah beriman tapi tak berani hijrah, tertahan di Makkah. Ramai juga wanita-wanita mukminat yang tak menyatakan keislaman. Jadi orang tak tahu. Rasulullah sendiri pun tak tahu, sahabat-sahabat pun tak tahu. Kalaulah terjadi peperangan, macam mana cara? Macam mana jadi? Bila perang sama orang musyrik di Makkah, orang tak tahu lagi mana yang beriman, mana yang tidak. Nah, ini salah satu latar belakang bahawa ayat yang tadi itu Allah tahan tangan-tangan kedua pihak ini supaya jangan terjadi peperangan. Sebab di Makkah itu sendiri ramai orang mukmin tapi tak menyatakan keimanan atau tak sanggup nak ikut hijrah ke Madinah, sama ada lelaki dan perempuan, atau yang masih lemah lagi, tak berani nak menghadapi ancaman-ancaman orang-orang musyrik. Jadi mereka tertahan di Makkah. Itulah yang dikatakan, kalaulah tidak lelaki-lelaki yang beriman dan wanita-wanita yang beriman itu, yang kamu tak tahu pada mereka, ya, maka antataquhum, kamu akan pijak mereka, akan langkahi mereka, artinya akan perang kepada mereka, akan bunuh mereka. Nah, jadi kan susah jadinya. Orang muslim membunuh orang muslim yang ada di Makkah. Jadi oleh sebab itu, salah satu hikmah lah, hikmah yang kita ni kadang-kadang tak tahu semua perkara. Itu yang perlu kita katakan tadi. Kalau dah terjadi kegagalan, yang walaupun Umar marah dan sebagainya, itu ada tak tahu. Kalau terjadi kegagalan dalam segala langkah kita, maka ingat di sana ada hikmah Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita tahu atau tak tahu, sama ada tahu selepas itu atau langsung kita tak tahu. Tapi ingatlah, segala yang Allah Ta'ala tak izinkan, yang tak jadi, maka di belakangnya ada hikmah-hikmah tertentu. Salah satunya itu hikmahnya apa? Sebab di Makkah ramai orang-orang yang Islam tapi tak diketahui. Yang akhirnya, kalau kamu pijak mereka, tak tahu tu sebenarnya pijak atau bunuh. Mesti dia kata apa? Bahawa kamu akan membunuh mereka yang menyebabkan kamu ditimpa kesusahan. Kira itu, fatusibakum minhum ma'arratun bighairin, maka musibah akan mengenai kepada kamu. Yang musibah itu berbentuk ma'arrah. Yang ma'arrah di situ adalah kesusahan. Kenapa dikatakan kesusahan? Sebab membunuh orang mukmin mesti bayar denda, bayar dia 100 ekor unta. Seorang ramai yang kena bunuh, jadi payah pula. Dan aib juga, malu. Macam mana orang mukmin bunuh orang mukmin sendiri? Macam mana Muhammad membunuh sahabat-sahabatnya? Akan keluar lagi, viral lagi cerita-cerita, akan jadi busuklah di pihak orang-orang Islam. Jadi itu tuan-tuan,
kita daripada rahsia, daripada tidaknya terjadi peperangan sebab Allah tahan. Kita ambil kesimpulan lah, bahawa tadilah apa saja yang kita buat, apa saja yang kita ikhtiarkan, kadang-kadang tak menjadi. Sebab kata orang Arab, tajir ya bima la tastahis sukun. Angin tu kadang-kadang berhembus tidak sebagaimana yang diinginkan oleh sang pelayan, kapal layar. Ingat itu. Jadi kalau kita gagal, ada hikmah di balik. Sama ada kita tahu atau tidak tahu. Ingat aja.